សូមស្វាគមន៍ប្រកញ្ញាចាស់គ្រូអង្គដល់ពរញញោមពុទ្ធបរិស័ទត្រូវប្រោះគ្រប់គ្នាទាំងអស់ក៏ជួបខ្ញុំជួបជាមួយខ្ញុំគណៈធម្មភាពតែជាថ្មីព្រោះមកដល់ពីថ្ងៃព្រោះទាំងញញោមតាន់មកទេមិនដឹងឬសំឡេងអីហើយនោះញញោមព្រោះហើយរៀងយឺតបន្តិចញញោមអានេះយឺតបន្តិចយឺត 3 4 5 នាទីព្រោះយឺតប្រាំនាទីចាំញាតិញោមជើញមកសិនមកដល់ពីរៀងរាល់ថ្ងៃហ្នឹងជួបអាត្មាភាពក្នុងនាទីស្ដាប់រឿងនាទីជាដកផ្សេងផ្សេងព្រោះជាពេលវេលាញាតិញោមសម្រាប់ដែរមកដល់ពីថ្ងៃត្រង់ហ្នឹងភាសាភុយនេហាសម្រាប់ចឹងទៅព្រោះអាត្មាសៀសិនព្រោះជាស្រីចាំញាតិញោមជើញមក ញញោមហឹមសធាអូញញោមឃើញញោមហឹមសធាលោកញោមមូឌីតាហើយបងនៃសាកូនសាសយើងហ្នឹងឆ្លើយត្រៀមឆ្លើយសំណួរញញោមអានេះឆ្លើយត្រូវយកពិន្ទុហ្នឹងព្រោះបន្តរឿងសើមិញព្រោះសើមិញហ្នឹងអានបានតិចដាច់ភ្លើងញោមព្រោះតែដាច់ភ្លើងទៅក៏ត្រូវកម្មវិធីទៅកន្លែងផ្សេងអញ្ចឹងអត់បានជួបញញោមវិញហើយដាច់ភ្លើងរហូតដាច់មួយថ្ងៃមករសៀលដាច់ភ្លើង ຈັ່ງຍັດຍົມຄາກອດຖ້າດິກົນໄມ້ກໍມາເພລດໄດ້ຕະນາບັດຍົມຄາຖ້າໄມ້ດິກົນປະດັດຈັ່ງປະດັດກະດາລຕີແມ່ນປະດັດກະດາລຕີເອີດັດພ្លើງຍົມຕະດັດພ្លើງຄືດັດໃຫ້ມັນດັດພ្លើງຄືດັດໃຫ້ດັດພ្លើງຄືດັດເລີຍບານເມືອຄືໃຫ້ຈັ່ງຍັດຍົມເຈີນຕອມຕອບຊັ້ນຫມໍ່ປໍອາຕະມາມຮູ້ເຈກະເທດຕິດຊັ້ນໃຫ້ອັນຈູບຍັດຍົມຍັດຍົມສົກສະບາຍທັງອອກຄືນະ អូនណាក់ថ្មីថ្វាយគុំចាស់គ្រូសុជីសុធិរៈបងហ្នឹងញោមសំមិញរឿងអីញញោមចាំមើលសួរញោមសិនសំមិញរឿងអីសំមិញរឿងអានរឿងហ្នឹងរឿងអីបងសំមិញគាត់ចាស់ហត់ណាស់ហើយមើលថែសុខភាពហ្នឹងរឿងហត់តិចញោមហ្នឹងថាំងពីព្រឹកតាំងពីព្រឹកព្រលឹមបងពីកន្លែងធំធំចែកចែកស្បៀង អាហារ800គេចប់បង800 750គេចប់ចែកស្បៀងអាហារបងប្អូនកើតកូវីដហើយមានទាំងប្រសងឆ្លងកូវីដអីផងហ្នឹងហើយហើយដល់ម៉ោងដល់មួយមកដល់ឆានត្រង់ឆានត្រង់ហើយក៏ដល់ពេលជួបញាតិញោមទៀតហើយជួបញាតិញោមសារៈបានតិចប្រហែលជាពេលម៉ោង2ត្រូវទៅបនសពពីទៀតណាបនសពដែលញោមឃើញក្នុងពេចអី បាសកាអឹមថលពអឹមថលខ្ញុំលឺច្បាស់ដែរបាសកាអឹមថលគាត់ត្រូវប្រុសប្រុសគ្នាទាំងអស់គាត់ជួបលឺច្បាស់ដែរអត់អីខ្ញុំស្ដាប់បានត្រូវប្រុសប្រុសគ្នាទាំងអស់គាត់ហ្នឹងហើយបើយកចតុបច្ច័យរបស់ញាតិញោមបើញាតិញោមបានផ្ញើតាមរយៈអាត្មាភាពហ្នឹងទៅចូលបុណ្យខាងសម្ដេចព្រះសង្ឃរាជ ໃດປະໂພດເວຍອົມລົມເຮງຈະຮ່ວມ300ດໍລາບໍຍໍទៅຈັດຈ່າຍບົນສອບຂອງຍົມທົນບໍບາສການທົນໃຫ້ມີຍັນຍົມຄາງແຊມພິດໃນອາເມຣິກນໍຄາງຟລໍຣິດາແຊມພິດນໍໂຈລໄປຈ່າຍບານ400ດໍລາບໍສໍາລັບບົນສອບຈັ່ງອາຕະມານັ້ນຢູ່ទៅថ្ងៃລະສຽນນີ້ໃຫ້ນັ້ນទៅບົນສອບຫມູ່ທີ່ບົນສອບບໍລະຄູຄູນີ້ຄູງວນຈີ ជាព្រឹទ្ធបរោះរងពុទ្ធកសិកាសាលាសិនរាជហ្នឹងគាត់លេចាក់លោកដែរមិនចឹងបាទអាត្មាភូនៅក្នុងពេជ្រក្នុងថ្ងៃតែមួយប៉ុន្តែបាត់បងធនធានមនុស្សដ៏សំខាន់ពីររូបនៅខេត្តបាត់ដំបងណាពូហ្នឹងហើយញាតិញោមពូឥឡូវញាតិញោមអន្តរមកជុំគ្នាទេពូចាំជុំគ្នាតិចទៀតសិនហើយជាពេលវេលាអាត្មានឹងខ្ញុំបួលដែរហើយមើលទៅជិតកាន់បិណ្ឌជុំបិណ្ឌដល់ញាតិញោមផ្លាស់ហើយធ្វើដំណើរទៅតាមស្រុកទៅតាមស្រុក เรื่องเรื่องคลุนจังนะนะพอตามสรอกเรื่องคลุนจังอ่ะញញុំសម្ញស្ដាប់រឿងនេះរឿងសុភមេនុបរឿងសុភមេនុបហ្នឹងនិយាយពីរឿងកម្មកម្មដែលចែកសัตว์ឲ្យថោទាបនឹងថ្លៃថ្លាអីយ៉ាងម៉េចហ្នឹងគឺមានសម្ដែងតេតតងនឹងប្រភេទរបស់មនុស្សយើងដែលកើតមកក្នុងលោកនេះណា មានអាយុខ្លីមានអាយុវែងអីអីហ្នឹងហើយអាត្មាអានបានតិចទៅក៏ដាច់បាត់ទៅញញុំបើឥឡូវនេះអាត្មាអានបន្តទៀតហើយចាំញញុំឆ្លើយបើ
là có mỗi khát bế mà chạm đàm tầm đó nó nhận nhôm đang nhận nhôm màu to và to gọi chạm tạm đó rồi sau mai muội brahmakru còn được nói vật chế tập phần thực hiện mình nộp chế côn rồi bỏ to tới giờ priem ban cho tự co brahmia và phép hai cao bằng cùng tu su ông pi hai bị cháy này cam chạy sát còn bị phục lộ thả bộ bờ hơi nhận nhôm ba phép đặc cốt đom đó chấm ran away chi hai away chia bị cháy nom ai phụ mình nộp miên dịch đây thảo tiệp năng phong phu ព្រោះថាមនុស្សខ្លះមានអាយុខ្លីមនុស្សខ្លះមានអាយុវែងបើញាតិញោមចាំឆ្លើយណាចាំឆ្លើយពេលចប់កម្មវិធីឡើយញាតិញោមណាឆ្លើយបានសំណួរឆ្លើយតាមនេះរឿងរបស់យើងរឿងរបស់យើងហ្នឹងណាហើយយើងឲ្យមានសំណួរមានចម្លើយឯកន្លងនឹងស្រាប់ព្រោះមនុស្សខ្លះមានអាយុខ្លីមនុស្សខ្លះមានអាយុវែងមនុស្សខ្លះមានជំងឺច្រើនមនុស្សខ្លះមានជំងឺតិច មនុស្សខ្លះមានសម្បល់អក្រក់មនុស្សខ្លះមានសម្បល់ល្អមនុស្សខ្លះមានសក្តោចមនុស្សខ្លះមានសក្តធំមនុស្សខ្លះមានភោគៈសម្បត្តិតិចមនុស្សខ្លះមានភោគៈសម្បត្តិច្រើនមនុស្សខ្លះមានត្រកូលទាបមនុស្សខ្លះមានត្រកូលខ្ពស់មនុស្សខ្លះមានប្រាជ្ញាតិចមនុស្សខ្លះមានប្រាជ្ញាច្រើននឹងសុភមេនុបក៏ឆ្ងល់អញ្ចឹងណាព្រោះគាត់ឆ្ងល់ហេតុអីក៏មនុស្សយើងកើតមកខុសគ្នាព្រោះកើតមកខុសគ្នាអញ្ចឹងបានទទួលសួរព្រះសម្មាសម្ពុទ
bây giờ chạm chẳng phải ông đang tha cam ma sa ta miền nào vậy sạch ta cam mẹ tia diệt tia cam mẹ yu ni cam mẹ bẩn thu cam mặt bà đệ sa ra na cam mang sạch tế vì phải chết tế diệt tia hay nạp bà này ta ta dạ bò sắp hiện mình nốt sạch mình bàn ở sạch sẵn sạch tương lai miền cam chìa bọc luôn miền cam chìa mồ rốt đó miền cam chìa cầm nát miền cam chìa phao bóng miền cam chìa tia rồi lớp miền cam cảm ơn mình chạy sát ở thao tiệm năng thái thá bông bộ sự phép mình sẽ đáp mình bàn tớp tu su bật xa mà xâm bốt xâm ôi bảo ông xâm đánh về nhé ở bán bớt xa bật xâm bốt trong xâm đánh thả mình yên mình nốt ba đôi chân cho nệ dô chất tục đã sẽ đáp cho thật thả quốc năng xâm đánh mình nốt tự tu bật bật đầy ca thả bò bết bảo ông đòi chùm ràn bà cả rà nà này bạn bằng trong sợi na nhận nhóm presam putra sụp đầy về nhẹ chạy tam cam và sa lộ thả và nhận nhóm chăm đạp nè miền ở dục lấy pro ca sầm lập mình nấu sạch này miền ở dục lấy pro sầm lập dục chỉ vật kế na nhận nhóm và dục chỉ vật kế na miền dục lấy ạ nè miền ở dục về pro ca mình sầm lập mình nấu sạch mình biệt biệt ở dục kế và chỉ vật bảo kế nó nè miền trung ngư tràn nè nhận nhom clash ngon là đường trung ngư còn ai nhớ miền trung ngư đó là nè cả mau cái anh làm cái mình sau chữ anh nó gọi là chữ gọi là chỗ bên tên tết chữ tên tết chữ nè ngay chẳng à bây giờ mà support bọn đấy nè miền trung ngư tràn nè miền trung ngư tràn đó bơ cả biệt biến mano nè mano sạt nè nhận nhom sẽ đặt toán đấy bơ bơ cả biệt biến mano sạt nè miền trung ngư tết bơ cả mình biệt biến mano sạt nè à sau miền trung ngữ đời xa mình biệt biển sạt à. À mình từ bàn từ thuộc bạp tục tu trong giới tha từ về tập tuật thẹ rồi cả thuộc giống mấy ở sạt nâng cầm kri tròn tri trột trôm tử nè bỏ để cho nó cứ về ăn miền cam pì về thì ở sau miền trung ngữ đi nè nên nhớ nhớ lại nhớ nhớ sạp tuần nuôi bán á tuần nuôi hay nâng chầm lời ở miền hạt pò như vậy bỏ nè miền sầm bờ là cọ, pro miền dịch đầy cọ khăng tràn nè sầm bờ nè miền sầm bờ là cọ, nè miền sầm bờ là cọ nó pro miền dịch đầy cọ khăng tràn bờ nè cọ cọ khăng tràn cứ sầm bờ làm sao lo đi sầm bờ làm sao sạch đi bờ từ mô tiệt nè miền sầm bờ là o nè miền sầm bờ là o mà đó nó hiểu nè miền sầm bờ là o pro mình miền dịch đầy cọ khăng bờ anh miền đầy cọ khăng nè miền sầm bờ là o nè miền sạ tối nhá sạt quăng po để sạt tối, rồi miền dịch đây trần này nẹt đất tì, chân nẹt đây trần này nẹt đất tì nó cứ miền sạt tối à miền sạt thôm à, nẹt miền sạt thôm, miền sạt thôm á, rồi mình miền dịch đây trần này, chân mình đem sau trần này nẹt đất tì ấy nó cứ ta
rồi mình miền xã thùng nhà biên giới mấy an đó là na thế có đặt phơi tới nó nhổm bộ lâu mà an bị chọc ở đường đường làng vinh bộ hay nhận nhôm để đáp thì tiếp mà số hay chạm nhôm trả lời tạm đừng su su được thà hết ấy mình miền xã tối pro ấy nó nhôm trả lời máu nên miền xã thông pro ấy bộ chẳng nè to từ một tiết nè miền phố cái sập bạch tách nè miền trộm tách á nhận nhôm nè là cần mất trộm tách không sao miền ba này kể thế bộ rosi mấy của mình lang cây cỏ làm bạn tội dạ chỉ vật niên chẳng có đâu chẳng là miền tro sầm bạt tết pro mân thừa tiền nè bạn thừa tiền mà ơi hơi mùi tiết nè miền phô kẹt sầm bạt chán pro bạn thừa tiền pro nè nè miền tro chán pro kẹt bạn thừa tiền á chẳng bạn ngày mình tham ăn thế nè miền can tầm miền pro miền mà dễ bịa nè miền can tầm miền pro miền nè miền can tầm miền pro miền nè miến mà sẽ nè miến nè miến căn tè miến pro miến vẫn men thay nhận nhôm cây cỏ ớt miến pro ấy mình miến đấy đấy và này chẳng như thà nè khác cứ cái miến hay miến từng ọt mỏng miến từng pro sầm bát miến từng ọt cà miến từng thi giờ thá chẳng tới cứ miến sọp dáng thuộc bần đó căn tè miến tia ra nè à một tiết nè miền tơ cô tiếp bộ nè miền tơ cô tiếp pro miền ca mơ nghề kỳ nè mơ nghề nè tì ấy nó cứ miền tơ cô tiếp à các con tơ cô tiếp mơ nghề kỳ nè nè miền tơ cô po pro mình miền ca mơ nghề kỳ nè tùy một mình chẳng hạn nhìn nó sập toàn đấy nè miền tơ cô po pro mình miền ca mơ nghề nè miền prai nhà tịch nè miền prai nhà tịch pro mình xả xù mình sặc xả nè cứ nè ở sâu xa xu, ở sâu sắc xa, ở sâu khoa khoai sạch đạp ấy, ấy nó cứ ở sâu miền bạc nhà thì chẳng nhận nhau để chôn mò sạch đạp, chôn mò sạch xa xa xu, xoan tình đi ấy nó cứ bộ bạc nhà ấy nó nhận nhau, bộ bạc nhà ấy chẳng nhận là xu, ta thương mấy bạc nhà chứ đó sạch đạp, đạp hơi kịch, kịch hơi xu hơi cọt trà tục bộ chẳng sụ trị bộ lị nó lỏ này sụ trị bộ lị nó nhau, này nè mẹ bà nhà chả bỏ bàn xả xua bàn sạch xả lập tập phong này ông bơi từng ở nơi chia sầm nọ kém đài xe soi bị cả từ tổ phong nông nội rộp bảy tỷ chán rư bị sàn xua đòn mọc cả chìm nốt tơ trâu từ tổ phong bẹp nề cả bờ sam phốt trong sầm đánh chậm hai sập hẹp mẹ nốt cả bằng cung tu bờ nam miền biệt tha bị rồi nạp lư chỉ bàn nạp khi ông bỏ ăn xôm đòn nơi bờ miền bờ hẹp phong nơi bờ thua phong nơi bờ sòng phong chỉ tì bưng tì rồi lật xôm bờ cột đòn đòi chìm rán chạm tốc nốt khi ông cả nè thay chiều bà sợ nè đòn nơi trái sơn nạ cung mà đôi chỉ vết chập tăng bị thay nít tỏ từ bồ nó cứ chọc chọc ấy rường nó chọc bản năng ấy chọc rường bản năng nhận nhôm thì nhận nhôm sẽ đáp toán đấy bồ mà lâu đọc về comment này mà ăn comment nhận nhôm mà lâu mà su su mới nhận nhôm nào trả lời là nhận nhôm nào trả lời lời ruột à lâu su mùi mùi hay tầm một tàu đó nè nhôm ở trên bàn muối của tâm mốc à nhôm sẽ đạp cho đàn kia đấy hay mời nhôm này chơi môn cái bàn tụ môn kia chơi thà nè miền này dụ khay hạt ấy có miền này dụ khay bỏ hạt ấy có miền này dụ khay mở chạm mời nhôm dần nên nó thành công bị khát sương trai ở miền này khát sương trai vậy kinh chiến địch bỏ nè kinh chiến địch khát sương trai nè sắc chờ mà mời các bạn nhôm còn khoan năng lộ tuần tiềm trả lâu nè nhận nhau chơi mò chơi ở thoải xuống nè nè miền dụ khay hạt ấy có miền dụ khay bỏ hạt ấy có miền dụ khay nhổm chơi máu chơi tạm tập bỏ san sụp bỏ chạm mờ mờ nhận nhau nè sập tuấn chơi hạt ấy miền dụ khay còn sạch chơi nữa nè bỏ ăn đại thắng mịch hạt ấy nè miền dụ khay tạm mò hạt ấy miền dụ vây bỏ anh đang nhận nhau đôi ăn sâu xoa hấp vậy sâu bạn bị sạt đổ rồi bỏ sầm lấp mình nộp sạt nè sầm lấp sạt miền chi vật nè sầm lấp sạt miền chi vật nó còn khoan năng lộ sầm lấp sạt tiền đang ngày nó hầm sự thiệt làm trâu bỏ sạt bàn ca mình sầm lấp nộp sạt ở đây ayu clay kỳ xưa rồi ayu clay chẳng nè đam ayu clay cứ nè ayu clay đời sạt biệt biên chi vật sạt làm trâu bỏ po chân đà bỏ làm sầm ali làm trâu bỏ đang ngày khét sợi mỏm ô, sman đang nhận nhôm, sman đang nhận nhôm, rót chảo tham tân à, ơi, tạm biệt nô sập lần từng, nô nương ấy, chơi dùng nô trâu trâu tiếc đó,
đạch bà nà rồi lôi nâng trâm trâu bồ sạch bột thì mọc bị biệt biên chỉ việt kê để còn trâm trâu chùm lời này xong ôi mọc bần bần tụ cực khá nha nhóm tầm lạp sát này mẹ dụ clay ô văn nà rìa vàn nâng ai xong ôi dụ xong mà ôi mọc bần bần tụ cực khá bồ mọc bí nà đâm đà rẹ biệt biên sát bồ tại nhà Linh Na hẹt đại miền dụ khai mọc bì xâm lập chỉ việt một sản trăm trâu bò nâu nu lẹ khả nà xâm lập sản miền chỉ việt biệt biên nẹ là tây trăm trâu bò ô ngày này ăn đại khẩm bình nhận nhau mà đây nâu trang xâm nô tiết đấy nhận nhau trang tìm cháu nhá lâu miền dụ khai nâu miền dụ vên tiết rồi xâm lập chỉ việt một sản trăm trâu à biệt biên dụ chỉ việt kế đệt đà ra mọc bìu có dụ khai bro và bật ác sol cam cháu nè nà sự chia sẻ biệt biên chỉ việt kế trăm trâu đôi cận miền chúng chơi ở trâu á chơi ở trâu bò à lâu bạn đang cho nhau mà này mạ ly trong cõi kia nữa sao đã bàn một quan và tụ chơi trâu ở hay à lâu miền nè miền là dụ vây hay ai có miền là dụ vây nhổm bò miền là dụ vây và miền là dụ vây à lâu dụ vây như nè à lâu dụ vây số lê dụ vây số lê đây sao tôi mấy nhôm chơi dụ clay hết số lê chẳng à chơi mũi nhôm vô là chơi tp và to bà chẳng chạm bà chơi tiếp đây là dụ vế người đời xa mình biệt biên sầm lạp kê nâng ai mình phải đặt chỉ biệt kê nâng người dụ vế nhỉ để thay dương rồi ngay đời xa sơn lấy nhá nhưng mà đời xa sơn pram ấy nâng bờ cái sợi bờ rồi tất chẳng biệt biên là dụ chỉ biệt sạt nâng cứ dụ vế nhá bờ sệt sập pan đi, bờ trầm trâu bờ, chưa sai nhom, tập chăn hay mình mau chuột nhận nhom, tình chăn tật không, lâu nhận nhom sai tìm mồi tìm pi, nẹt miền là dụ clay vẫn đang hái, nẹt miền dụ vén gặp tôi một với nhau nhom nãy mình tầm lạp sạt chẳng tới. À lâu nè mình chung người tràn hết ai nè mình chung người tràn nhận nhôm bỏ trả lời mà rồi lời trâu bàn một bàn vật tụ này nhôm chạm bộ vật tụ luôn ai nhá bỏ lâu lâu ấy lột vật nè bè à có sợ cam tràn trâu à sợ cam tràn cái trâu đây bận đấy thằng khăn ơi chụp bạc pi cam mùi muối riêng riêng ở thà đặc biệt người tràn hạt ấy bỏ mình người tràn nằng hạt ấy bỏ nhà mình cho người tràn nhóm hạt ấy bỏ chờ mờ nhận nhóm chải tràn nè chải mò lần ú tham ăn nằng hot cứ biết biếm nó sẵn hân sự thi na biết biển trâu à nhóm hân sự thi bàn một quan bận tụ bỏ biệt biển trong giờ thà biệt thà biệt biển nó cứ đo sầm lạp ấy nè bờ sầm lạp sạt nó cứ ở dụ clay ở bên tai biệt biển nó cứ prau bờ hơn xa đời thà thương mấy ở trôn trôn tri anh chẳng á nè bờ trôn tri nó cứ này hay bờ miền trung người sáu này trung người sáu pro biệt biển sạt là trầm trầu trầm tội lỗi nè ngạ lì trầm trầu biệt biển biệt thà biệt biển nó một toàn đạp lại chỉ về đấy nè bờ chị sợi như thế này hot hot bờ con khoan đang lộ bị pro trầm trồ nhìn nhau sợi trồ từng ăn đó nẹt miên nẹt miên này nẹt miên là dùng người chán pro cá biệt biên sạt bờ thôi tục tổ đỏ sạt đó bờ lâu vừa to tao bao tiền nhiều nè men chung người tách nè men chung người tách dương cầm tôi màu bình nữa nè bờ chung người tách nó tôi màu bình mà chung người tách đời sao mình biệt biển nè bờ mình biệt biển chỉ biệt sạt mình biệt biển dụ chỉ biệt sạt bờ à lâu nè men sầm bò là cọ hẹt ấy nè men sầm bò là cọ nè khác cắt bò nè sầm bò là cọ món ấy nhớ bọn này nó mình sâu xa kinh ấy kia nó mơ tao xong rụp xong riêng luôn anh cắt mà nó cứ đa xong bọn mình xa đó nhận nhóm xong bọn mơ tao xong bọn mình xa chứ xong bọn là nhận nhóm vô lấy cơ xong bọn mơ tao mình xa đánh kia xong bọn ạp u ấy chân tao cứ mình xa hẹt ấy nhóm hẹt ấy
nhận nâng hệt đấy sập bồn bàn xa đó bộ là cọ nâng hệt đấy bố bây giờ mời nhôm chlai trâu tương ớt nâng sạp bàn bà tụ mình nâng nhôm chlai nôi xung nua đất mà xua sập bồn tự tôn sập bồn là cọ hệt đấy nhận nhôm chlai trâu bàn mời bồn bà tụ sập bồn là cọ á sập bồn khăn cọ tràn trâu á hộp nhôm sạch thi á bố trâm trâu nhôm sạch thi chlai trâu á nhưng sự thiệt là trời mẹ đời xa mà nó khăn tràn bỏ khăn tràn xong bỏ là cọ à cọ nóng bê khăn phóng hay nhà xa mốc xong phai tuổi ở đây nhưng mà sabu bỏ bê nó mốc xong mọc bỏ khăn cọ tràn trời lẹ cái nà nhận nhôm men nhận nhôm màn đấy nó chơi lại bàn một phần và tụ từng ở khnề bờ từ một tiệt nhận men sập bờ lọ nhận men sập bờ lọ gặp tôi mới nãy nhôm gặp tôi bên đằng màu nó nó cái nhà linh nè sập bờ vẫn ăn mò bị cọt khăng tràn trâm trào bờ ở một phần và tụ bao chân đa khăng tràn chi và tịch bờ màn kỳ tràn một phần và tụ bờ phần sau vớt bộ lạc cọ đời xa khăng tràn một phần bẩn tụ của bà bẩn tụ tràn này nhận nhôm tràn này khát say mồm của bạn khăng tràn bạn một phần bẩn tụ ô nhận nhôm chết ói linh nhá chết đằng hẹt phật ba lo hay khăng tràn ấy giang mây tơ khăng tạch ấy giang mây tơ nàng à chăn pari nẹt miên tô tô xạ tràn của em sự thiề đó bên sập bờ lõa cứ mình cào khăn cào tùy màu vậy nhá cào tùy màu vậy nhỉ bộ chẳng nhôm giòn mùi mũi cứ giòn bàn pì à u tơ hà hết ấy cùng nô sập bờ là cọ đời xa miền tô xạ tràn đó trong bàn sập bờ lõa sập bờ rìa cài dương lõa tôi là cùng ở miền tô xạ cùng khăn tràn là tao thua tiền nhôm bộ nẹt miền xạ tội nhận nhôm giòn bịa xạ tội nhé xạ tội đời thay sau miền mộc mọn kê sau miền than nặng phong po anh kê thà không thua cả nạp vấn đề đôi chỉ mình lăng kê sao mình miên thanh nại bông của kê sao nên là vô em sâu miên chẳng ai đáp phẩm nói chứ có miên chẳng đá về là người không mang tên vấn đề đôi chỉ cái mơ mình khơi sao đâu được tối tiệm là ngày tập một ngày tập một ấy sao phẩm nâng hết ấy bỏ miên sạc tối hết ấy pro ấy cái nhóm pro ấy cũng và mà mới nhận nhóm trả lời mà bỏ chào mời nhận nhóm trả lời mình trở nên tiền nên là người trăm trời nhóm nè chúng đã bỏ thế còn khoan năng lộ mà khoan năng lộ dạng mấy tăng khoan năng lộ ồ nó sắp khoan phải lẹ đòi xa mình cổ rụp thôi trầm trâu ấy bỏ đời xa mình chạy cổ rụp á cổ rụp đời xa mình trở nên nẹ đất tí á xạ tối nó đời xa trở nên nẹ đất tí trở nên mình trở nên này mình trở nên tôi một vầy nhờ xạ thông vầy nhờ chẳng chẳng dây thà bì môn dương lọc trở nên trở nên kì rực xa kì rực thà ạch chạy bình chật nâng kì đại bàn phong phuộc kì miền mộc mọt ấy miền xạ ấy nè miền tự ít xa bộ miền ít xa nó cứ năng ngày miền ít xa ban này tham mình chạy group mình chạy group mình chạy ở đầm lầy nữa là tí á năng cứ cầm ở phò lắm cứ đại nông cứ miền thanh nạp tiệp tôi bỏ mình sầu miền thanh nạp phong phu hay thế năng nhiều ông sẽ đạp bà này ở đạp về lớp tôi mau vinh mất tôi mau vinh nẹt đầm miền xã thống cứ chịu bộ con đầm bên trần nền bỏ mình tới trần nền nên nên nẹt đất tây ấy thế bỏ như ngay tôi mà quên trầm trâu nhom ơi mà quan bắt tụ tụng ơi khi nhom để chlao ý bỏ nên để chlao trầm trâu hay tập một tiết nẹt miền phố cái sầm bạch tịch hạt ấy nẹt miền phố cái sầm bạch tịch nẹt khác khi nhom cắt mà sọt cro thêm đo nhận nhom ấy cứ lầm bạ lầm bần ra sầm bay đăng nổi na bộc cua xa nâng có chịu phiền lầm bạ lầm bần hay luôn anh có rộng xí giờ tua tiên của mình lao ngay chứ nó nè cây cro lầm bạ phát rõ sầm bát bên tên á và bật khó nghe nâng anh cứ lầm bạ nó chịu phiền nâng hẹt ấy nhận nhóm hẹt ấy bố nâng
nè chạm mời nhận nhôm xả lại nhá mình chết thua tiền bỏ trầm trơ bỏ mình chết thua tiền mình chết thua tiền trầm trơ nhôm sẽ thiệp bỏ ơi một quan bẩn tụ ơi một quan bẩn tụ nè ơi một quan bẩn tụ mình chết thua tiền trầm trơ nhận nhôm vô la lên nhá lo mình tên sốp quan say lệ mình sau ơi tiền trầm trơ bỏ ơi một quan bẩn tụ nhận nhôm xả lại trơ bỏ còn khoa năng lốp mình thua tiền chả trầm trơ bỏ nè ăn thua tiền nè đây giờ tao nè để ở chợ thà nằng bồn của sol nè đây promat mơ nghe kí nè đây chợ này nè kí nè đây phía bạt kí nè đây giờ tao nè nó nấu ở sọc ấy nè nó trong chợ này nè kí trong chặt đầu kí trong giờ tao giang kí giờ tao thiệt là cọ luôn ai nấu cái nón cuốn à đừng chăng tao nấu ở sọc ấy nấu ở sọc chặt kí run kí nữa để đứng kia nè là ba nhóm mới ăn đất nè phong tơ nè bàn sọc thì chẳng nè đã cầm nành nè đã mình chết thua tiền nè đã mình miền chất mê ta nè đã chẳng nên rơi xa nè cụ ở ăn đất đó cụ ở ăn đất cả chấm đồng kia đó vẫn ta khả nè nó khóa bánh nha khóa cầm nứt như ta cứ khả nè bà mình tên bà bà nè anh nè miền mà chạy dễ tràn thì đây cầm nành nè anh bà. Mình dưới này cầm nanh nha, cầm nanh nhạc luôn anh phá, cầm nanh. Mình chọn ở kia nó không càng phong, mình chọn ở kia bà xa bông bố phong, mình chọn ở kia gần ba chiếc phong, mình chọn ở kia miền mộc miền mọt ấy phong, mình dưới tao mình chọn ở kia rì chùm ra một món nữa, nâng cứ thè, nên này dưới phía bạc dương trầm đoàn. Và này phía bạc, nên này dương ấy, nè, cứ xóm bạc luôn anh thì nên nó xóm bạc luôn anh thì đau cái hai thằng luôn ấy nè, u thọ thà, tham khăng nè nè, khăng nè, khăng mình pin chết nó pin chết nó cứ trong giây tha mình pin chết, dương mình pin chết nó cứ dương cái đau luôn ấy à, dương mình sọc chết luôn ấy nha, dương nó vẫn tiếc hành tinh, dương nó vừa anh ấy thương mấy ok chấp rom nó luôn ấy, rồi đăng thạc luôn ấy, rồi đăng thạc kia nó khăng, rồi đăng thạc nè nó khăng dương á, nè rồi đăng thật khấn và kia đăng ở bên kia đăng ở đâu kia đăng cạnh đây cái đầu quá cạnh đây cái đầu quá không chạy kia không mà này kia đó bên đây không biết hạ kia và kia ở chữ kia ở này tớ nó kia nó tiền tiền chọn ngọc chọn rùa nâng rồi anh đang cứ bộ ba thật luôn ai thế nhận nhau mai chẳng ai khơi bị tu á anh cứ như bị cái lại bỏ sạt lô á, thì đây cầm nành, thì đây khăn kêu cào cà chuẩn nè cho nên nè là tây ấy nó cứ thứ ba, thì luôn anh xóm ai có so cái nó sẽ đàn chặt luôn anh nâng, chẳng nhẹ miền sẽ tệ miền smart đây hai prang tư bỏ nó prang thừa lo sang lo chẳng tư tận miền chỉ biết đỏ đường ham và chẳng tê cứ miền tây ai có so cái nó sẽ đàn chặt nâng anh một ngày nâng ban thì đây sọc tê bỏ nó chuẩn nè cho nên nè nè tây nâng nè chạ đọt nè tây bồ bị mình bị rọp bị xa về bà hà ấy nâng vì ắt sọc luôn anh xoắn á sđai chỉ vật nè nhiều mà sđai chỉ vật cất mọi chuyện luôn kỳ tai vấn đề mình chạy sđai chỉ vật rồi nó bán sực đấy sọc sực đấy chấm ran à lâu nè to từ một tiết mà nhiều sợi trò hay nè nè miền trọ tách pro mình bán thừa tiền chẳng nè đà miền sạch thi thừa bồn thừa tiền nó cứ miền trọ tràn nè nhìn nhau này sợi trò nè ơi mà quan vật tụ cột khnì bờ à nè miền trọ cột tiệp trọ cột tiệp à lâu sợi nè miền trọ cột tiệp hết ấy cả trọ cột tiệp nhóm trọ cột tiệp á trọ cột tiệp để thấy nè nó nè cắt bò nó còn trọ cột cầm sắt cây cọ ấy chẳng hạn là trọ cột tiệp bờ trọ cột miền trọ cột quăng bùa cô đôi tham ăn đôi ấy nó cả con tự cô tiệp thế mình tự cô khuây nè tự cô nẹt sải cả con tự cô nẹt sải ấy nẹt sải chụp cài thầm đá nằng nhà con tự cô sải chụp cài thầm đá ấy nằng chẳng đôi sải đôi sa nè đôi sa mưa nhom ô mưa nghe kể trâu nhom ơi nhom sệt thiên nó vừa cái nè đôi sa mưa nghe kể à mưa nghe kể nè nâng à mưa nghe kể nhận nhom ơi cả mưa nghe bầm ăn kể nè vì bạp nè nâng ai thua luôn ai nâng on on đi nè nâng on hay ruột thì chỉ lọp vào hông kì nâng anh nâng hay tạm biệt luôn ai nâng on vô lên on vô thì sẽ cam phiêu kì giảm mấy
ណាអត់យល់ពីការងារអត់យល់ពីបរិបត្តិការរស់នៅរបស់គេទេតែឃើញខុសអីបន្តិចហ្នឹងគឺប្រមាថការពទានគេតែម្ដងហ្នឹងហើយហើយខ្លួនឯងអត់យល់ពីវិន័យច្បាប់ទៅធัวផ្លូវលោកផ្លូវសង្ឃអីយ៉ាងម៉េចទេហើយឃើញតែមិនសមអធិស្ស្រ័យខ្លួនឯងហ្នឹងគឺដឹងតែវាបហាហ្នឹងចិត្តរើសសាច្រណែនមើងងាយគេនោះហ្នឹងកើតមកចិត្តណាណាគឺតកូល on thoi po nung a pok luôn anh xong pui nung hai nung hai nung hai đội nhận nhôm dương kla hai nung na kla hai nà mân tràn đi bắn mân nô dương tu tàu mân nô dương nô dương krong lộp nè chẳng hai mân tàu kmai mân tàu nà nè tìm nô dương nô dương nung mơ nghe kia nung anh nung hai ban đang krong ban tìu kô mơ nghe chân tàu hai nè kla nung chẳng hai tham mân đội nung chan tèo luôn anh nung kopo mát kap tiên chis day អូអាក្រក់អក្រៃណាស់ញាតិញោមអើយហ្នឹងហើយអក្រក់អក្រៃណាស់គឺកិលេសរបស់សត្វលោកអញ្ចឹងគឺឃើញអញ្ចឹងហ្មងអូឃើញគឺហ្នឹងហើយមានអកុសលច្រើនក្នុងសន្តានចិត្តណាអាការមើងងាយអ្នកអតីប្រមាថអ្នកអតីហ្នឹងគឺអកុសលមានហ្នឹងមានចិត្តបាបណាញាតិញោមចិត្តបាបហើយឲ្យផលមិនអីញាតិញោមដឹងណាខ្លួនឯងចុំថាវីមើងងាយអ្នកមានសិលប៉ុអ្នកមានសិលក្តី អ្នកមានគុណធម៌ក្តីអត់គុណធម៌ក្តីអត់ទៅយើងមើងងាយដឹងតែបាបអើយដឹងតែបាបអើយបាបចង់ម៉េចបានន័យថាអាចិតខ្លួនឯងហ្នឹងវាអាក្រក់ណាស់ណាវាអាក្រក់បានទៅមើងងាយគេព្រោះខ្លួនឯងសម្បូរដោយមានអ្នកសម្បូរដោយអាស្មិណាសម្បូរសម្បូរទៅដោយចិត្តអកុសលហ្នឹងហើយអញ្ចឹងមកសរសេរមកក៏សរសេរខមមិនអីហ្នឹងក៏ដើម្បីនិយាយទៅបញ្ចេញអាចិតពុលខ្លួនឯងមកហេតុអីបញ្ចេញជាតិពុលមកបានដោយសារ ខ្លួនឯងវាមានអាក្រក់ក្នុងខ្លួនអាចិត្តពុលក្នុងខ្លួនបានសរសេរខមមិនមកកើតអញ្ចឹងណាបានពុលវាចាមកកើតអញ្ចឹងណាហើយអត់ដឹងខ្លួនទេអ្នកនឹងអត់ដឹងខ្លួនទេអត់ដឹងថាខ្លួនឯងនឹងមានអាចិត្តពុលក្នុងខ្លួននេះហើយខំបញ្ចេញមកគេដឹងហ្នឹងគឺដឹងតែម្ដងអាចិត្តពុលហ្នឹងហើយអាចចេះគ្រប់គេនៅដូចខ្ញុំនេះសុខសុផានីតែມັນគ្រប់មនុស្សជំនាញខ្លួនត្រឹមត្រូវហើយព្រោះអាចចេះគ្រប់គេហ្នឹងគេថាជំនួសមើងងាយគេ
chẳng hạn na bộ năng à to to mẫu tiền bộ nẹt miên tơ cổ bộ nẹt miên tơ cổ bộ gần đây tùy mỏ nhổm chè cổ rục kê oi đầm lay kê năng ngày xa tua chỉ môi kê anh chẳng tâu năng năng lúc lõi đó nhận nhổm chè oi đầm lay kê mà thầy mình mơ nghi khăn ní á năng mình mơ nghi khăn ní cổ rục khăn ní oi đầm lay khăn ní u chè con là thô lõi na rồi bao mình dương nô dương đại rồi nô mình cho sầm rong nằng khnì nằng cứ đòi xa khoác quần là thua cứ ca ao đầm lại khnì nằng ai ca gro khnì nằng ai nè nè chẳng tới cứ luo khnì ai luo khnì nè nhận nhôm sẽ đáp toàn đấy bộ pan pari mình gọi quần rồi nhận nhôm sẽ chơi trâu trâu từng ót mà bài chết khơi nhận nhôm chơi trâu bậc cai nè đáp สำนวนสำนวนนี่พระสมาสัมพุทธพระองค์ตรงฉลายจำลายนั่งไงจำลายน่ะสำนวนบาสเพียรเป็นนบพระองค์เนี่ยฉลายฉลายต้องเตาเฮ็ดพอลบาสลัวเนี่ยโยมเตาเฮ็ดพอลบาสลัวน่ะโดยมีเนี่ยเมื่อตะโกนพูดโดยสามมันเมืองเงยเกี่ยเนี่ยเมียนตะโกนเทียบเพราะเมืองเงยเกี่ยนั่งไงเนี่ยโยมเคยเนี่ยบ่นั่งไง กองควาลนั่งโลกโยมโยมได้ชมนั่งรอได้ยาวได้อ่อนลมโตนสาธุนั่งไงตรัสอ่ะไปอ่อนลมโตนหัวเต้าได้ปะเนี่ยจังยี่แท้อ่ะไปใจยันนะกรุบเราจัดสมออยดมไล่ฮะลักษณะมันมือเงี้ยนั่งออยดมไล่เงี้ยในเมื่อตะโกนพูดโดยเจ้ากรุบเกี่ยวกับเนี่ยเตยโป้ตรำเต้าไงนั่นคือโดยสารยืนสั่งอ่ะสิได้ละออกน้องครูนเกี่ยวกับ ได้กรุบน้องครูนจังเต๋อคือยืนนั่งเมียนเพียกปงขั้วขนมครูนนะโยมบ่แล้วปีจังคราวโยมปีจังคราวจอมให้ทำแบบได้ปอไงที่มาเตอกรรมทีเสียเดียดบ่เสียปวดเทียโยมเสียปวดเทียโบเชียไปใจรอใครบ่เอาดำไล่การกรุบคือตัวเองตัวมอกอันไล่คือประเพณีนักกุญแจตรำเต้าสาธุปอ สกสุพานีการกรบนกจงเป็นครวนนั่งไงตรอตะโกปองปัวแล้วต่อตะโมกเตียดปีจังกร้อยปอตอจังกร้อยนะสมมติจังกร้อยปีอ่ะเหตุไอ้กอมนุคละเมียนปรัชญาติด
ពោមានប្រាជ្ញាតិចមានប្រាជ្ញាតិចដោយថារៀនមិនសូវឆ្លាតសោះពោរៀនមិនសូវឆ្លាតទេដាក់អីក៏មិនសូវចេះមិនសូវចាំសូវយល់អីអញ្ចឹងណារៀនក៏មិនសូវវាងវៃឆ្លាតដឹងខ្លួនឯងអញ្ចឹងណាពោហេតុអីទៅខំប្រឹងរៀនទេអ្នកឡើងប្រឹងរៀនប្រឹងរៀនឲ្យចាំរៀនឲ្យចាំណោចម្លើយហ៎ពោ ចម្លើយញោមសទ្ធាថាមិនចេះសាក់សួរត្រឹមត្រូវពោត្រឹមត្រូវនឹងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធថាអ្នកដែលមានប្រាជ្ញាអ្នកមានប្រាជ្ញាតិចណាគឺអត់សូវចេះសាក់សួរឯងពោអត់សូវឬថាអត់សូវប្រឹងសិក្សាឆ្ងល់អីអត់ខ្វល់នឹងអ្នកមានប្រាជ្ញាតិចដោយមិនសាក់សួររៀនសូត្រពោត្រឹមត្រូវសាវុធពោនឹងឲ្យមកពាន់បន្ទុគ្រូគ្នាពោញោមឆ្លើយត្រូវពោអឺ นักไลน์นายธรรมะคํายงคําบัญชาธรรมะบ้านอ่านเด้อบ่อ่านอ่านไอ้นั่นเด้อโยมเสยชาวนะบ้านกรมเรียตบัดญมลียงทําไว้เด้อบ่เฮียเคลียร์เนี่ยมีชีวิตถือรักเนี่ยกรเนี่ยกรเนี่ยมีถือรักเนี่ยกรเนี่ยเนี่ยกันแต่มีเนี่ยเจ๊ถือลงกันแต่เจ๊ให้เฮียนนิยายพุทธวจนะติดผ่องปะแต่ญมก็น่ามันอยู่สรอกเด้อเพิ่นแต่พระพุทธตรัสว่าโรคมันเคยกําหอกขนมพุทธวจนะเด้อ เพราะมันมีนปุตติการเอาเปียดได้มือเอ้ยดังงี้เราคงห่อยังนี่ปีเคลียร์นี่ตัวนั่งเปียดสเปียดสัตว์มันจะท่านเนี่ยมีแต่สักสัตว์ได้สมบัติปีกราวธรรมะเมื่ออัดย้อนเลยโยมตนาบัตรนะยังนั่งเป็นกุศลเสียไปนี่ก็ขอแก้ปัญแตกยังไงนะเอ็ดอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยเธอรักเอ้ยเนี่ยเมียนเธอรักเนี่ยกรอกันแต่เมียนเต้าแต่หาสภิโรยเตะนั่งโยมเย่ปีไอ้เด็กบอกยังเย่ มาเซาจ้วเลยบ่โยมลีตงลีตงคอมเซมอกะธรรมะอ่านนะบ่เนี่ยเมียนเทือกเนี่ยกรอกันแต่เมียนเมียนเทือกไอ้บ่เนี่ยเมียนเนี่ยเมียนคือจังยืนท่านเนี่ยเมียนคือยัวกลางีเอาไว้ดักกูจ่ายวีเอาไว้ดักกูโรซีเอาไว้ดักกูตกดะจังนะบ่ คือเมียนถือกรอได้ปะปันเมียนสันทามันโดนเหมือนโดยเนี้ยเต้ยงสันทามันโดนคลาสก็คือและก็น่ะได้ยังเต้าเนี่ยคลาสก็คือเมียนแบบแผ่นบอกคือจังยันโยมไปคลาสก็จะแต่ไอ้ท่าเวียปะฮาก็จะแต่มันตัวไอ้ท่าจะแต่ตัวหัดเชื้อสายล้วนไอ้เนี่ยนั่งไอ้เมียนแบบแผ่นชีวิตรถเนื้อเรียงเรียงคล้วนก็ ขันโรสุดใดสอกไอ้ครูนไอ้เนี่ยเมียนก็เมียนสุดใดสอกเนี่ยกรอก็เมียนสุดใดสอกจังเต้าปอนจอบตรำสุดใดสอกหน่อยเมียนสุดใดสอกก็คือบานสอกจำรานไอ้เมียนทัวละอ้อกลองครูนปอเมียนกุศลกรรมได้กลัวจำรานจังเต้าปอตะมกเตียดโยมโยมชลอยรวยให้ออยมาปอนประตูตรงอ่ะคนนี้เราจ้องคร้อยเนี่ยเมียนปรายญาจรานให้ได้ก็เมียนปรายญาจรานปอ มอปีกุศลมอปีกุศลบนปีเจ็ดบนเจ็ดในทวีมันบานออกบานเจ็ดปรายยามโซชลานก็จะต่อโยมฉลายเนี่ยเมียนปรายญาจรานเนี่ยโยมสัตย์ชลายจะได้จะสะสัวจะงอจะดังจังลือโปนั่งไงโปมันโยมนายฉลายเด็ดเนี่ยเมียนปรายญาจรานจังเจจังดังฉล จังสะสู้ไอ้จังเต้คือเมียนปรายญาจรานเลยในเจสะสู้จรานเจสราจิโอเปียธาสู้บันทึกครูนไอชงอลแหละมนุษย์แต่เมียนการชงอลจรานคือจังดังจังเชะนะตัวบันโมสะสู้นานๆในไอ้ก็ได้ชงอลเราไปชงอลเท่าเฮ็ดไอ้ก่อนจังเฮ็ดไอ้ก่อนจังบันทึกทำเมียนเจสมนุ่ยทำเมียนเจสมนุ่ยจังคือสาวจิโอสาวจิโอให้เราสาวจิโอสู้นะโยม พอสาวจีเรียสโรนะโยมบ่จำมาสู้อัตมามันจำบ่สู้ไอ้เต้โยมสู้แต่กูดโกลเตอร์นะโยมสู้แต่อินเทอร์เน็ตเตอร์สู้แต่ยูทูบเตอร์โยมชงอลไอ้ไวกรงยูทูบเตอร์นะชงอลไอ้อาปิทอมไอ้ชงอลไอ้ปีปุตตะวิจนะไกลนาไอ้ไวปีนึงเตอร์หรือก็ชงอลปีไอ้ปุตตะวัดปุตตะวัดไม่เต้เนาะไวแต่ปีปุตตะวัดนะจังต้องอ๋อเฮ้ยชลอยอ้อยต้องอ๋อนั่งไง อ๋อโยมชงอลได้ไอ้เต้าอากุศลละโยมได้ไหวอากุศลแล้วเสียเต้าเต้ากระนองยูทูบมอต้องอ๋อดัดมาสมแดงไอ้กระนองนึงนานาสมแดงกระนองนึงอ๋อชงอลไม่เตียนวัดบันไดทำไมเต้าวัดเนาะเนาะโอ้กันบันไดทำไมเต้าเนาะชุมบันไดทำไมเต้าเนาะชงอลละชงอลจังเต้าแต่ไหวกระนองอินเทอร์เน็ตเนี่ยไหวกระนองดูสับโยมเนาะ
đâu bị chạy mà ôi thằng o này nâng ôi thì ngon ôi thì chọn xạ su chọn che chọn đấng cứ đấng tại bàn chùm lao rồi nè cười nhé nâng ngày nhận nhau cười trắng á bàn che bàn đấng tập đoàn ôi thì ngon che xạ su miền sầm nu bản thân đại khác cứ ở đây bỏ xạ chọn đấng ở chọn khoa thằng o đó thằng hàm châu tập đoàn nâng đó thằng hàm châu hay và miền thằng hàm miền chùm đại che đấng miền ấy nữa về khả năng ở cực cực hai chiều bị giàu ấy cứ cực đã biệt biên kê mòn đã biệt biên kê đã chặt đột kê đã chật nạn kê rồi xa kê nâng ấy bạn đã nổi dưỡng bộ thiệt chứ mà nốt bằng tay khoác quân là thua miền trả ơn bộ miền trả ơn cái này lùm chắc rù chá lai lăng hót hai hót tao nhóm bộ ngay này đây hót tích bộ tăng bị bật mò ớt bán ra thì bộ chẳng để ở sau khăn để hoạt chẳng ngày nhôm vẫn đang ngay nhôm lại vẫn đang ngay chút bận nhận nhôm hay chút bận nhận nhôm thằng o để ban cho sự thi cho là bận chẳng mùi năng mà phi bỏ ban cho luôn cái càng nghi phim sơn mình ban tàu bắc kinh bắc sông mà rồi hà sập on bỏ hay bật máy này ban chặt chay chụp bài kinh chọc bài anh nhận nhôm ban khơi những bộ mà lại là hồ đó lại cho video ấy khởi là hốt nâng ấy nhau bàn khởi bàn chỉ là tha nâng ấy bàn bài chật để bàn chồ rùm chỗ này rồi còn bàn chồ rùm ấy nhá coi nhau tăng chật chỉ là tha ăn một thân đi bàn sọc bàn sọc bài chẳng tử nè bàn sọc bài trời o sực đây là o để dùng bàn chui khi này nó niệm chỉ khăm ai nâng ấy bàn thử bồn tồn tiền cái nó cả bồn tiền cả bần chung bần vô nâng ấy chuẩn bận nhận nhôm thằng o khnề bàn sọc bàn tập bài sọc chấm ran sọc phep là o nâng ấy hay chia sẻ ngay vì covid đập bom buôn thằng o khnề nè nhận nhôm po mà xong chấm ran po lia nâng mà scali nhận nhôm cột khnề thằng o po sai chủ nhận nhôm tiệt ta biết mà đã sai thế mà phải chỉ mong pi ấy nó mà tờ lại cam thì bận sọc nâng ấy vô bị chạy bọc ông kru bỏ sầm đại ông làm hến bày rồi lá hay nhận nhôm việc hàng bạch nâng và việc hàng bạch nâng đôi chục buôn rồi hàng sen pit bỏ mà giờ chúng tôi nhận nhôm lừa hàng sen pit Florida buôn rồi chúng tôi cũng bận rồi giờ tôi chuẩn bận Basca Thol bỏ Basca Thol nè một trường ấy để trả lộ nên ta hơi bỏ hay nâng tập bận sập buổi tiệt bận sập là hột bận sập là kêu bạn nhớ vấn chấp bật thế cha bạn nhớ vấn đại bộ chẳng ai chuẩn bón nhận nhôm na hay chạm mờ bắt tàu tạm đang tự cầm thì bảo dưỡng tràn bộ ngày na khla ruột cứ ruột chứ nhận nhôm mờ sọp sọp từ là pì mình sọp muối na bón sọp từ là pì chẳng cầm thì bị chộp chộp này bề khla từ nay chân đấy nó bề khla ruột nó ruột tràn mình tên chẳng tự sọp sọp bay ở đây nhận nhôm na sọp chấm ran bộ